Bu videoda sizlere orta derecede uyku apnesi ve hafif ve orta düzeyde horlamanın tedavisinde kullanılan piller prosedürü anlatacağız. Horlama özellikle hastaların uyku sırasında yüksek gürültüde ses çıkarmalarıyla karakterize bir rahatsızlıktır. Dünyada milyonlarca insan horlamadan rahatsızlık duyar. Horlama ve orta derecede obstrüktif sleep apne yani uyku apnesi gün içerisinde çeşitli rahatsızlıklara sebep olur. Horlamayı veya uyku apnesini arttıran faktörler yüksek kan basıncı, kardiyovasküler hastalıklar, şeker gibi hastalıklar sayılabilir. Bu grafik animasyonda biz uyurken uykumuz esnasında yumuşak damağımızın hareketleri hem grafik animasyonla hem de sağ üst köşede MR görüntüleme yöntemiyle izlenmekte. Burada hava geçişi sırasında yoğun bir şekilde nefes almayla birlikte burun içerisinde giren hava yumuşak damağın titremesiyle beraber yukarıya doğru vibrasyon hareketiyle kalkarak genizimizi tıkadığını görüyoruz. Gene aynı şekilde renkli MR görüntüsünde horlamanın başlangıcı ile birlikte titremeye başlayan yumuşak damak genizinize doğru yükselerek oraya yapışmaya başlıyor. Ve bu bizim horlamamızı ve uyku apnemizi oluşturan bir fizyopatolojiyi oluşturuyor. Horlamayı ve orta ve hafif düzeydeki uyku apnesini klinik olarak çok kolay bir yöntemle düzeltebiliriz. Burada piller implant yöntemini uyguluyoruz. Piller implant yöntemi çok basit, yumuşak damağın kas bölümüne 3 adet yerleştirilen polietilen bir materyal vasıtasıyla buranın zaman içerisinde 6 haftaya kadar süren bir zaman içerisinde dokunun iyileşme dokusu geliştirerek sertleşmesiyle yumuşak damağı biraz daha kompakt, sabit bir hale getirme yöntemidir. Bunda piller implant materyalini yumuşak damağın kas bölümüne yerleştirmekteyiz. Burada gelişen iyileşme dokusuyla birlikte yumuşak damağın kas bölümündeki oluşan sertleşme yani iyileşme dokusu buranın biraz daha rigid, daha az hareketli bir hale gelmesini sağlar. Aynı şekilde aynı seansta yine ofis şartlarında burun etlerine yapılacak radyo dalgası müdahalesiyle beraber burun etlerini de küçülterek burundan hava geçmesini çok rahat bir şekilde sağlayabiliriz. Bütün bunları hasta hiç ameliyathaneye girmeden, ameliyat olmadan lokal anesteziyle ofis şartlarında yapabilmekteyiz. Burada tedaviden sonra renkli MR görüntüsünde yumuşak damağın uyku sırasında genize doğru nasıl yapışmadığını görmekteyiz. Sol taraftaki piller prosedür öncesi, sağ taraftaki piller prosedür sonrasını göstermekte. Burada görüldüğü gibi hava rahatlıkla hem ağızdan hem de burundan akciğerlerimize doğru
ses özelliği oluşturmadan gitmekte. Pillal prosedür ile klinik olarak orta derecede ve hafif derecedeki obstrüktif sleep apneyi yani uyku apnesini tedavi edebilmekteyiz. Aynı zamanda hastalarımızda gözüken basit horlama dediğimiz olayı yani uyku apnesi olmayan horlamayı da çok basit bir şekilde pillal prosedür uygulayarak tedavi etmekteyiz. Hepinize iyi uykular dilerim.